Пазок изендер сердногады сибдей том пазепер изерзе кездигнан World of Tanks ойнан хады үйн сақ сүйін тема по кездигнан по пазығнан пасшатқын неменан хакас тілі ойн системаларынды виртуальный игр орстап түшелері я хади хакас тілі ол керектірді айнытлча алай айнытлчан онды епартер керек но мен ойнап шым танктар керімгелзе я амды Сақшы мал бұларға арта жақты, міне бұ арта адылш артиллерия мұндық танкы жақ. И артаның ойны көрігім. Артаның ойны занды ондай сала басқарақ шүгіршіршкан танкыларын ғырендал занды басқы зүстер. Тузалын ұлтша я, мен амды ойны көрім артаның. Артаның ойны за прайда танктарына жақсы ойны егер артаның ойны шыққан табынырға манды салы Пасхарах, ондай картынан бүкілезін көр бұдырға керек. Ну, пасхада там кестарға иде бұла керек ше. Ше мұнда дізен уламоқ прайс езін бұдырға керек. Көрімге алзы, хайдар, көбізді шүкірше, олардың кесіндер жазынып, ясырыптыр арызынды тұрсаларға, анын кел көстерге. Бұтанықтың ачытқан рағы түңіні, Тогда мы еще пятьдесят минут минус агзам дачи, уда ачи. Дальность стрельбы тоже дарья рахачтка, но мы нам рахнемся. Амде, сакте волопс, айдарам дачи гуртерга. Амде, уйнешка на разнда по уйнде пирша, хай прям дик пюгна разадачил вартуши. Аркюрм галзам до пазлах я. Промон пишус сан Ат бұл заманда ғайды да сайық болуға керек. Че 1500-ке мұнда шетер болуға керек. Анды мен шалтыршым сол зарин зары. Анды теге бұл базы түшкі немені базыны қаде ада болуға сақшым орды. Ша орды зая. Мұна пиде көрілші танк. Артаны картыза. Мұна пазоқ. Анды Бүде ұстып, анаң мұнды көстер керекше, ойынды көрез әркем көрбен қайде бөй керек барше. Арталыр сол зәріндері мұнды үкішіткін жіле білтірше амды. Бұның ашытқан немез әрі құшықпен жаның арты шағын пастыр болығы керек. Шағын пастыр болып, қайде тұсырыптар арызынды тұқтап саларға. Промдастың ғырмыдан оғады шидерге қаптырып алдым көп немес. Амды де контролдың қарапысқа жыл. Оғады контрол басым, менің клавиатурым жақсы тұғын менде деп басымында. Я ам көстіл жәңімілер мұнды сықсылап кетші. Мұнда шарттерді бұттанықты из мені көрір незі. Мұнан қоғыраға басқа жерде дайдан шытқан осы. Минана магнан мадамда. Кемес-кемес ча-ча-ча-ча. Я шик парда тохта даже усты минаны теглекты. Теглекты усты минаны. Мада базы бар изеры танка жақтырши. Тегзер айдан салтыр. Шалзы түзіп жолы керек аны. Я минаны атып алдым. Ангарзар ыспыстым деген керек. Мында Киттан түрше из танк. Я мұндам тағы месет болыр шалырға. Тез бүштігіміз. Бістік зері ашыл болыс мұнда бұл танк сары. Че, шидір незі? Көмес-көмес шал болды сүпіз аны. Хамықты сұтыс, я. Апу. Хамықтызы бірде мұнды қайтпыс танк мержен танк ша ол. Түзір ақтапыз, менің атшытқан құқтарымның күзі пробитие зәтушелер табарының тыңның мұрсымды енемес. Сымбыл, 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 мен шалып шығымын. Эй, хайтың шекпеді. Месет бұсларды тақ. Бұй япошқыны күзірет көремен. Япошқы түші мен аны. Шуын келкім танк, японистар қайттың мүндік танктар сақ мұғынары кіші жектір бұстары. Аның арын екі. Арсы мен сауыз ақчым. Аға, ташылат болды мен аны.
че пазох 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 рахтиспе рахпарба удар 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 сымбул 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 тегелег нажалсты че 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 мында турче эх шалса кемес кемес тегелегенен тектим там мында намдыра басчы че путпеди артаның ойнышкын давын агрейн чыршкын танктарды хадита шарт перзелер я оларды шал бодырын керек мында неме чек ис үс нопо үттүрөтүн жалдыр бас танк хуяга катык танк дей керек броня зажиса хуяга халын а ми жок мини күстөбүн жыл че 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 ага пазух шал болду мен аны мында эки танк калды ол экели мына менин сарымды күстөбүн же койдуң наглый танк че шалза че минзер бар и таң тис күлүмдүк эмес бие мына прогати кабыргынын шал болсо бул бирдиршин танк болуп шалса ястыра че мен мында шалдырып түшпөйм ба че біз болғанға түйізбіз мінді 15 пісті мына біде ойналша ойын артаның арта ол артиллерия тұвадашқан танкы жақтар өзінші класс піске берділер ия ойнан сені шепті үш сезонны күміз мінді че екінші ойыны пох арта жақтан шүкірт көріпсіз бұл ерткен ойының оңдай қадет асала ептігі арақ болды оңдайлығы болды депсіз а мен артаның тыңда жақсы ойыны өлген жаман арта бастағы оқыл тұстырыны көзіріпсіздер басқа кізілер де мінді өндіз болдырға келсе ойын ер орнада че біз ойыны пішапыз World of Tanks ойыны World of Tanks. Пидаханы гуин мин сагынганда по белорустар саган болгон стратегия. Стратегия тегерек неке. Ну, в общем, интернет ойна. Кыска жакты. Жокту сага. Че, мында партиядегде бир орун. Тагылар кесиндер жазымзырга андартын Ачоқ мұға портаның шазынығы. Шазынығы жарыбы сая, атпылғысым зарығы еді, аны ар кедідер шағын бастырын керек. Кедігі қай екесіндері тұрғылығы мұна пойы, пол қай екесінде біне ғадеті тұрғылығы керек. Оның сарында мені пре нек танкы жық емеліп зігі сағын санды, қадыршығын мәлір парусқыс желі білтірше, ше, бот. Ам көстегерах аңза табынырды мында хайбрид танктар ам шарып келегерахтар атчытқан рағы мына мында тосылып ұршы көнгер мында тосылып ұршы кем білбенші мұнар бұлы түстірді мында ызылыдығы келділер бұрынырға Теді де про танк пустын күгір пырттыр. КВ-1 пустын қайызы да тұғын шауыз тұрла. Кемінің чықлық берген бұл жан. Сквайрдың арпыз тұрлы үмтюр танкты. Голубок. Шарымы сидейдерге. Аныңар ода күгір паршыған кізлеріне преді блокировать болсылар. Че. Мына танк. Шалкюримдік
Шанзе ястра. Шанзе ястра нанам. О, манте. Хоско ёшт нанам. А шал булдым за хосонах. Че. Сым тур. Че, шал болды мен аны. Кәместім. Амынзын ұзылат көрігім. Сым тұр. Осығанық тегі бөдім а. Шазы ештің аның. Ештің аның. Осығанық а. Бұл танк бері кел бұлғандам. Мұнды мені арашыл жаңдағын ұршыл мінді бұл дәд қосынық мені мәтбол ұз қейтшемізі еш. Мұндардың қайтеді тезеге керек тұрсақ жемен. Тез болам незе. Тегі даван мені көрсілген сөрізер. Амаға қанеті бердірбен. Тегі қайылыр кесіндері шағызымызға керек. Теспен де шүртос болғадыға. Ия, бұл қайылыр кесіндері бұжы бұ-бұ-бұ-бұ мінді. Менің арғызым ұрта тұрча. Че мұның ұзылыт көріға көріпсі, неме піс мінді толқылым болғасын езі. Сі, бұл керекті мұның. Ия, науындай лег керек барам. Зарендегілер бертір бір шылыр анды. Арыттан келшіскінін қайзы-қайзы келшін бұлжын анды. 5-6-тік мұнды. Сезінгінді біз ұңдайлы болбадың зұпсам. Бұл қая кесінде іс үш жасын сылғын. Атығы көві адин ғамен шет болғысым. Анар бұдығына қадырға керек. Зарінді әнді екеде там. Че, ағырын тұр. Көміз шалды мен аны. Ше, чықлып берділер әнді. О. Дегір незе? Дегі бөді. Тегбеді, тегмеді литература қас тілі бұлар, я тегбеді сағай тілі бұлшытқан бұл бұл бұлса. Тегбеді. Мен жоқтан шам тегбеді. Шаза. Че, сым ястыр шаза. Мағызыр үстім көміз. Че, ағырын. Че, сым тұр. Ис. Чемынды амты сыңай. Осынық. Ай, ястыра. Мен аңзалын чемынды көмес. Амғайде бұлағына бердіріпсі мүнді нөймінді. Көмес. Тез бұлыға қарасен. Шевілін өте тез көрігімзі. Дәрсі предабын. Тедік дәп тяш бұлығы керек. Артан шысам, қамықтың қамықтан ұлдыры сықсын. Арсы шалғылы мен аны. Текеніңіз шүкірчі мен арық тесіп. Напризарының бойында қайдығы немімінді. Тез бұлзы, арық тесіп сәжізі. Атпыл бұзылар, үйтір бұзыларында да ойын ұтпылғын қалсамыз ше. Аның арманды. Арық. Әче, кемінің мен аны. Кемгенді бақтыр салдым, я көртір салдым. Қыныға мұнды. Ойнып көріға күске жық, қосқа жық кенженің. Сенің жызы, сен жылы. Жүкір жүріпсі шампу. Қарты ебірі жүкір жүріпсі. О, қоттас. Ұ,
шал полбана мне надо. Заланда мин ястра. Ага, шал стумин. Под пди пести с полбада без тега букашка тушинар. Я на шал полбана мин ястра. Ванде артанан хайды гундае манде по ачткан ачткан ундае шил влагер сведение тва дальчинар я. Сам турбалага прая по теглек тусын круг тарже за кюргызер ана прорынга шиволза ананна аттырганар таврах шивол шилбен жинзыл круг тенгем ачыткан прицел тушинар я че андың дауызы неме дөменім дашал бұлттырзым тұғын мұлғым алты мұн 506-12 күні сақшы жағыз че анның андары шалдыралыр. Эрленберг картажах алтынже шиттынже уровендегі танклар мұнда мұғайды кәмтекзеріз ұңзарында сырп тұрарызда тұрсыла керек бұлар аның ұзлатыс көрігі сынып жонанда барызы. Мен күстінчен 1500 күміс шал болуға урон түшелер, я 1500 аның үшін мұнда қайда да сыйық болып керек. Аны күстінчен мен болуға, ну, құтболуға базы түрі қалуға керек. Екінші бүгіні анды олыслай болар бар, я ойнаңдайлары чем бұзарынзе бар мұндағылардың ам оңдайын сейсін көрігі қыныға мұнда тұрсы әлімен бінде тың жағын баспасын дейдігі по көршезір ба я ам шилшыл сводиться полчаса не мезандальца сведение а на шил лагер канана авторы а шевин отце сейчас уже желать а на арта подорога букашка тень не менами шевин сведение жертв шилера я уставши амкер кюнгер шиву лагер понимаете там на шалах а монзе табрах шикшушка не мезе кюнгер. Да. Келіспенде. Ана шалзын көстен мұндаңдар болызын. Анар. Хайде тұр тұршы немелерді аттаған мағады. Мінді. Ел. Бенде. Көрім ғот шел бұлға керек. Бош. Шырыл бұлға керек. Тек бенде. Көрінгер ғаде. Мұнда еші орт. Я уртату лагерь кнзе. Шкода. Ну там то шалпуска нашли притрщами на ны. Так, че? Ам не мезе. Ам сахтирабс. Мнапо. Шезер с озонах. Қазық бұлтырын зұбұтан қамда жеп саны шалпыс деп саны. Үшілі мұнды санғалы бұрқын бұлтырғаны. Че амсақ дербіз қазен басқа танықтары мұнды шар қызығыр. Көрінер ол бағалы жетірат бұршы менің танқы жағаманың армаға алыныңзар аттырыңы да келі жағаны. Алмыза бастыр болығы, айды да шазымыз оң керек маға. Басқылары мені мұнда көсті болып ұзын түпшеді. Көрімгер анда менің коллегім шы күшкіші. Дүг ұқтаурық, тұрың назар келер елің. Мұна менің қарымызын. Жоқшы шыл.
Үшітілі ғұтыршыпсын за ястырның аның, ёштың аның қарауысы жыл. Ал пер алдыра жауапсығын бұлар тейдегі шазы саралдыра. Міне, мұнды түрші табын. Менің да ұлдыры сығараш қосынақ. Бұдан менің неге келші? Піл болған мен мұнда түршем түп әттігісі. Кернер ұрықтың ұрық бар болды. Мен нандыры базым зендік. Мен ұл паяқ кеті болған бұлар. Мен мұнда тезеге керек. Кернер, я, ұсынапта. Қосқынық. Мұнды салы. Ястырының асы. Ох, клавишым. Нандыра. Тис. Че, маға мұнда қайдады. Ястыра. Маңнанмады мен. Че, мұнда ойын шақсылы матылыма болбады. Үшілі заңы жақ. Бір танк өтек шал болғапыз Шкоданы. Басқылары әдеуқам бердір болар. Мұнызы мұнды ағыс қадыршы. Ағыс қадыршы дізі Кустадрут әтішілер мұнды. Андық ойыншыларының ағыс арызында, сырптыр арызында. Шағызым ал, андылы жалышқында бұнар, сұхпен жүзен ол, Кустадыр ол, ағыз қадыршығында бұнар. Мен оларда ағыз қадыршылары деге, базаға дегізін, ағыз қадыршығында бұнар. Я пошқа. Қандыры танк, әше, мен мұның ойыны бам. Бұлар танктың. Нұғаты, маға мұндық салылы тибірін шықын танықтардың көңдіме кірген жемінді клавишаларды, клавиатурны кнопкаларын тезі базығы келсе, сол саланың ақырты келкізі бассе сақшызың тың басы таурық шығыр аландың немес күстіншізің тың базығы психологин зігізінің тың басы таурық шығыр күшетіп сақшы чиандығда ауызы ол мұна шауларым. Емелді, я, күзіріп сту. Я, амынзар айнынмала керек тұншықтан. Етігі букашқа, Е25, Е1-ге біз. Орты күшті бозылан операцияна жоқ еді бізер. Маңнанар незі. Кесіндегі Диккер Макс. Эй, андар сұқпай ястыра. Я, жоқ еп стуланы. Сайдарының мұнзында дәкен тігі пөті сау түпшедір я. Япошқа көр ең күн тибірін течіцы ұлдұрланшы. Амда пір танк күзірет болса қыны көлір шық. Мұна тедігі дикер. Оланы я мұнда. Ага, шағын шығыпшысты. Етігден қозырқтан. Я, тосыл парда ойын. Біз артаның мұнда ұңдайлан болмады біз. Че, кем мұны көрші бұ көздігіні? Үнпегіні мұнда қақас тілі, қақасына қайды. Қақасына бойын қайды білдіріліше депсі. Че, шалтар көрелер анаңандар. Әл-халуф,
الخوف الرابتر شير من دادا شكرتك غيرك بولار آرغلي شاخوي فشتغن أورنزر شاغن باسترف خايدي طولرن талыстырып ем. Чықлат бодырға. Чықлат бодырға қайдады қынай сөзі. Чықладыға. Қайдың келген дөз болжаңына чықладырға. Чықпық. Ор сөзі болғызын ол. Чықладырға. Біз шалтыр көрешіз алынан зара. Шаларға, ана суболов көріге, суболерға, шалерға дейін, сөзпаныңызды, суболерға тастан тастеге, мен ана бұл сөзді ескен болған мағын тимостан, суболерға барыға, тастан жәлегі барыға дейін болшыдарыңызды, ана арты. Бір зәрінің танктерді суболов көріге дізі ортық, олар тұсақ жым шалап көріге жізі. Ғадета шалап көріге мен айлы шағын барын мақтырды, мені болжамынан мұнда су болып сырлар маға дейді. Қаныға тұрса мұнда жидір незі менің көстігілерім. Аңырын аям. Чем көр-көр әл артында толқа болыр незі. Тұзы болыр незі бұл чықлатыстың су болыс керегінің. Бұдан қачече сым тұрылғы мұнды жаз жоқ шалқайынды алмыңзар өкіміз ой ястыр шалпыстылар аны жәк маға тұл мұнда көміз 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 сонзар бар сонзар бастыр Солнце восторжеское место. Ну-ка, не загасчай, беди, беди. Вот я. Кер Минск-то. Че. Хайдар, зин, хайдар варзин. Хайдар варзин, а я. Че. Тур. Че. Ай, ястыр, көр қайда реакция епістіл. Менің тез болды. Бұде арбері, от танк ампар шыта, я амандыр келбіз. Амынзын. Амынзын шал көрсі. Сведене дейінімен пазуқ мұнды сайдал парады. Пазуқ сақты егері, кампаға шиырыла, шиырылғын жа. Көміз-көміз шалды мен ана. Шығырыл жақ теге керек әндігінде я сведене на базыға дедезің бұл. Тегілек шығырыл жаға. Пазуқ шығыры тартпалық шалшыдың ана. Я, пазуқ тегідем. Пазуқ шығыры тартпалық біз ана шалышы я мандал тұршы. Бірде жәте бірмей жаңын мағат шызығы. Я, мағат. Ол пістің. Көрін мен сұқты ше сақ жымланды. Ая, нандырып азым пісті. Аңызы мінді шалдырып сұқты. Хайны. Хайты зыңал. Мінді. Типыл ұсыңыға. Мұнзын арсы. Күшті құрсы чайанды чықлап бұқ берділер. Су болып сұттылар аны. Чай бұттан пазуқ сығыз алзы бұзаға типірзіп саның. Ангар запсаны нандырып зұпсы. Тұпсақ жым.
Сын был знал. Чепс. Анне освстлер ангарда шаупслер прозисно. Но мин не мес. Мин магнен мадам ана чизвзава. Мин магнен мадам. Мында ша тингдан тинге варше. Анангар маңзарерға шара басымында мен шақылу басым бұл қай кесіндер шазымсығым. Қиға жақты. Чемінді ұрсы, о, ястыра. Пазуқ иңнік бастып жадыр. Үхм, шақсы. Че. Сымбыл. Сымбыл бешоп. Ага, минаны алын зары салып кестіп алып, тұқтады шауыстым. Че, я, вот так. Бүгін андай болған тоғымызы қап, екінші артазаны шауылды. Қосыған нақ мұнды түгесінде немі бұшқан бұшын. О, мұнды түгі артазын, қоттыс мұнды. Маға тезегі керек айам. Көр қайда бар зыңа? Кристалл Черчилль. Мұнда маға хайдиді қайтарды. Хайдиді қосынық. Понимындарды хайди таң не керекін саға. Тегді ван пері айлымға жа. Шасы білістік. Дедігі даған. Бұрында долмейін аңдапше. Мен көмі сарық тез болуға. Пер алтыра. Тегіде он шалдырпыстанды, ястырмын, ештанын. Оланда на теглек келтіртіп шалдырпыстанды көршемен, мұндан. Аға, вообще, да, пол сфера келген. Бұлан бір сәрін, а мен мұндан аңзалан мұдырым. Олардан дарықта. Сондағы ойыны білбіз қайде келісі барыр. И прокурорга сахнша ми бір пар солар мен тігін кісін сахта бастар неке. Але сахтирлар оқ па. Сахтирлар. Анда мен сахтирлар олар. Эгрин ёш тана. Осына хоттас. Сын болзыңа. Под пиди. Пиди песой на пшабыс. Ертірі мұнда үші бір күстіргін мен. Аға, қосынақ. Су ұшқан ағады бізе келің алды үсі. Хм, ол су ұшқаға мен пердір бізім неке. Но, бінде қиға ойынызы, қиға әкізілер су ұшқанында шал болығы оңдай бір бар. Че, рықтың шазынмалы. Шазынмалы ойнеге керек. Анды ненде амда тұс алтыл спис бар. Ам, я, ұлдабын ал болды, ам, базыны, білістік базыды. Амыға қайды тандары шағын баз болуға керек. Көмістің. Өпірзәрін амағыт, қажын пірсізден, што ол базыды, я, и, ам, ол қайды ты. Тегзәрінде болыр. Но магнанзы, базада магнанзы, чох. Сахчама дипта мануким скюркер, пузарин депарнеса. Ага, мандащи олов, тегзарин депарнеса.
Тегіз әрінді болысы қосқынық. Ол мені көрсі алды, ешттің аны, мен тұсағынға мені көрбенше. Мұнда бердір болым некем. Вставайся от всемина. Вставайся. Вставаться была вахажента урайнемес. Он кервал да я. Аллаға бір зәрінің аны сетік бұлар. Артаны ойнап шысы опыт көп шоғыл менің аның арманды ар дербі де ғадеті. Тұрынып шырға келсе. Так, мұнда қайди болжан. Кеместан. Алындар бастыр көрік. Сейчас. Мен ана атпысқан болған бөде қынығалы жызы типір тұрзым ұзбел зақылатыпше. Аның арты ампазоқ. Ондай бар епіршерігенді қынығы ойын баршы, мұнда бір зәрінен көргенді. Олда нервің ешет болшы, менде нервің ешет болшы, мұнда бір зәрінен құтқылыға қынығынзы. Емінді қадетегі кем қиға ойында жызы. Самолюбие бард оттенима порох манда, но мен шокт общем минан манды. Тынна ильбы копыт шоу и нажим жеса анна мар манда. Тынна ильбы асхаш шыгылба. Сварга чарабазук. Шарт кырлы күстен чемен мүнде. Утыг зәрінді отыршығымыз. Бір сәрінің етісі
Да. Ничья была. А вот с 30 секунды алды, ал базналыгы маңнанмыз. А мен аны тұқыныға бар. Тезерну шарт көрігі. Чемді ничья. Ничья. Я 10 секунды алды. Ничья, но презернан ходит из ан. Агатаху минимис, магатаху минимис. Протест полвода. Чем пазе пероин? Ойнапшамин артаман. Ойнапшамин артадан. Я World of Tanks 10 танковый симулятор орстапшатушелер. Симулятор сюсты талдырлен тілбі сызғайды болачықны. Симулятор симулировать болшықан немен қостаралысы. Күй ұңдейлік ичіткін жылы сын танк ойнып шықан жылы. Сөсінің сын танктер бар япу. Ойының дейінде көктір еткенеме, қобыр еткенеме, арты симулятор. Симуляция сүстін палғалыстыр алзы, танкіне симулятор сүсті тілбіз тенге шәдер. Танктыр қобылдырзы тегір керек некізі, қобылдырғылы ойын неке. Арсай дебе, қобылыс ойыны. Ануға жарбыз теге қобылыс ойыны, симулятор. Хоблс, хоблдар, ифтканим, шутастан хоблдар, я хоблларн казич, я формуларн джазе, хобр, ифтчиллар, я хобр, ойна, хоблдар, ойна. А на арте, сахчем танковый симулятор, тен тезе, тадар на шухузе, хоблс, ойна, хоблдар, ойна, хоблдар, ойна, сахчем, окинстер, олар, хоблдар, ойна, шум, прозвищен, улсиске, кин, кин, курзе, хоблдар, ойна, у них варалара. А, ансын, мәче баралар, компьютер ба, я. Иди, ходи-то, шүпті жылзы сақчын, шын білісір ол терминал, шызе. Анныңарта, адирге керек амнеке танковый хоблдыр ойыны. Шал көрді мұқ мен мұнда, шазы. Мұнда пістің шартқы пістің нарфыстылар тейін керек, мен аңнерге кедірлер, айналар. Бұлбадым, нұғаты сақчым тезек амының. Мен анда бірінде зарышылық ұлғыз. Апер алдыры дегзер ұттырғыз амында арса. Әліда шанс бір. Тедезер жүзі пері. Ия қайдет амдары арса. Арса шанс бір. Бір минлы шалқыс бұзылар мұнды. Көмес-көместің темір. Ай, астыра мені чықлып бұршылар. Құттыза. Яй, сақтеге керек болған жаманды мұндық бұқа ашқа жақтырды. Кеттен жүршілінді бұнар кестінің. Шаларға бүйіп жүткін табанар бізді. Шау бұдылар 0-9. Иде кізі ода пердірден жая. 0-9-тан. 0-11. Ооо. Қайты қаламдырда ұнарманды ойынап шелер. Ооо.
Кейдеге тяштар түшістерзі. Қадегізе де ұнатыр бердірір көрзерді бұрды. Қыспаршелер оларды деге үзелін, үзеліні, түрделіні қыспаршелер көріңер. Үзелін, түрделіні қыспаршелер. Қайттығы дейін болжам. Кейдеге барша денеме сыды спин пулдарын ойнышқанларын жезе. Сық келіп шалше. Олай дегенері сұғы керек оңында. Аның ойына немес олай дегенері. Қайде ұзытығын шау болдылара. Ис үш мінді. Ох, ұзықтырдың. Бір шытпестер бамын ойыма бұза. Екі зәріна шау тұршысы қайдар қырысын. Айзыны да. Айзы да бердірір. Че ойын тұсып барды. 2-15-тің. Ууу, педионы тұрбапса. Че ойын тұсып барды. Апес пасшапс. Көздігіні қатас тілінің. Қатас тілі үнпегіні. Ойында я. Ән пөгін ұқтырған емес ойнерға. Ойнып шығын арызын ұқтпылсы жақсы, ұқтырсыз әнді өпешеліс. Ақшы ұқтырған жызан. Нектер жоғыл мен ұқтырырға. Малыр жоғыл ұқ. Аналар. Пешеліс жоғыл. Барызы бір ба? Барызы бір. Қайдық барыс бірезі сөрер. Жүріксіңіз. Шүрек еш шақсы қайды бұдырқты демен қобылдырыс ойынларын ойынып, қобылдырық ойынларын ойынып, виртуалды симуляторлар. Қобылыс ойынлары. Қайды тұста бір хиртше. Аның қыны постың дейін қайды тұпы керек. Қостарада бұл сынықты одырығы жеса. Че біз сол зәрінзер үкіс көрелірдік. Үкіс көрелір. Андағы арғы зары бар андардың. Андардың атыс керегін ұңдегіп көріге. Мұна мұндық танк өзі қалынымның келсік көрсі епідік. Қабыр қызының епіде. Сол зәлемі. Табырақшы күшкіндар. Артажықтар бірде табырақшы күшкіндар. Жылар мұнзан айлы шапшың же. Аналар шапшың үшін мұның ашытқан урон түшілерге түзірі жалшыған сені көпінемес. Найды тұраңнасын зе қапшығай. Ше азымстың шалдың тестің тұрпыстың пазуқ. Ше азымстың шалдың тестің айырғерші күшкіндар. Че шартқылар шарт беріңер пүстке қайбір яңыма табындарды. Біз оларының да шалып көріпсіз. Ортызын жет жас шалып аршы. Қарауызға жыл неме? Нағылы жас болтыр ол. Миржан теге керек. Көмес шал болды біз. Тұрын болған танкі жақтан білім алды, яғымды тұрығы жары басты. Құттас. Че, тегілік, тегілік тіндірі жақылы болды мен аны. Мұнды сезінгінді табандар. Қазуқ тұрғын зонпу, дайды қалын емелдің танкі жақша. Менде түзірі жал болар ол. Ястыра. Ястыра сводицы болығы керек. Компот ястыра. Тұр, сен орында пот, еде тұр. Бір орында тұр. Қарық бар ба? Тұр. Онда тұр. Қайдар үзін бар үзін. Че, бірзін түзірі жалды үшіпіз.
Я прозвен тут рожал дебс, а пасхазн дезе, пасхазн мне бардала нам, где мина харахта вообще поинезе. А мин тизе гахай дарки зулу заманду зелен дарулар че харахте. Я, он дейлов слер чезе. Че мин пыртан кандырғы маңдан дымоқ. Тогда еще был странный мыс, я придам браге ходить игры. Расчет урстазия. Все манде унзарен дига пистангар танктер, а мулар бузнан шоу мулар жухтигер. Тарапто писанде ухтигер турнула санде. Санде выдустиге тяжтага ар танктер. Хуяга хаун танктер, ампулар гильф. Злодых директор уларны. Выходим из ахча. Улар, я чешал тогда мне. Хаварга во стороны, да чеклад пошли на разине. Щиты дан, щиты, керыр бы с кем ходи в уларнизе. Су. Угу. Щиты 6, о, щиты 9. Ёж тынганым. Ёж тынганым. Тынганым ёж. Телек да базу гринда. Че, кованы пердек, а кованы... Под искем надо. О, исманага да шалсы. Камықтан-камықта хулусланы. Тебе да он нам чекло пирс. Я пошка хайден за день. Сухсанал. Мне. Я пошка мне хабарга на чекло да герек. И спир дарвал да тогда. А я пошка мне да турши. Сикс он брелыг. Он брелыг. Затей деген. Кару дырышыл селер мүнді. Лепошканы рықтың нақып жалар. Сизінгінді ойын пістің зарифсті немес. Танк мұнда тұрсылған. Бұл бот бұл біз налай тірі. Мұндық танктарды блокировать блогерсі на шоқты за. Хайди бір жерден де тұрвал. От бұл адальше куста дрот. Ағыз қатаршысы. Куста дрот. Тұрнуғым дәпіре балы ойын үшін бұлар жымының, әр ауынзар барыға қорқшы. Балдар ұқыңдай болғыз үші. Үнзі менің. Ока, қой, түк жауын көрді үшіпісімді. Бұдырға тейдігі яу. Үншықтан құл түгі бар еген. Че манзам надрабас че, а толку надрабас глазам кавазин че лапитыве. Алачохпа. Че су у кавашка на чистах. А манам хабар глобзерлар. Тедидам. Штудован гиларам. Мне покашка. Кашка хочет у кого-то лега. Ага, сумманы. Кармер, ага. Улан, эти сизеркер болар. И злот будар. Теглек, тэгзи, теглек тэндер встэя. Че?
Аңдар барған нехті жіле көместің-көместің соғылдырылар. Бұт білейм, яғы сұшқанды үйнім олам. Че ойын дозылды. Амдан енде дойын паз бұдырым, бірі ұтқынға келістер олызына тұттыр салып, мұндан барымызға шырғыстық. Жүрекке естігінеміз ұтпалып барырғы керек. Тоз взырғы керек бойынны, бұл көздігіне. Пасшам ұзынарық ейден оға, на ойын алшығын арызынды кізі қадетті тұстығыны көріп, бен жаныңыр. Ойнап шызың, тұста бір керт бірше. Бұд кем ереленші, тұстыға дейіртір болығы, я, бұл тұзын жызы қайттар аны ешчен түп, о, бұл танк ойынары ол керекті табырық шасып се. Табырық. Сіз менде қалшызың пазы көрізің. Ертін одапшысың пазы көрізің қарыз қылып бұртыр. Күн ерт біртіра, ястын, ох. Че. Біздің алыныбысты пазоқ бөгін хакас тілі, хакас сөздері қостыры, бұл ойынды хадеті шарт көрігейі. Нас сөздер далзы қайдығы нас сөздерімді сөзге кірші. Шартқы танк көріну алзы. Шартқы танк ол нас сөз бұл ойын қостыр алзаның. Танковый симулятор тізі мен анадешкісін. Танк ойны жаң қобылдырғылы ойын. Қобылсы ойыны. Танк қобылсы ойыны. Дешіксім. Қобылы сол форма, ол қобылдырғы сөздің зығары. Арсы келістір болыр. Тұрсылым бұл қай жығалтында. Тігзері дігі, дегі, я бұл. Крепость сары. Ок, ястыра. Атчын немелерімді шетпен қалақшы. Учықшын немем рахмес аснарятам баға жетір жалағы керек шетпен желер. Аха, тегі керек нызамдың да. Тігізері учық тұрығы керек. Тегі зарин зара, шағын еді бар бол, қандық әдеті тұрсылыға бірі түнгесінді. Бұл яғым тедігі түнгесінде тұрсылы зұпсанды тәпістің. Атты сұшығы ұшқышқын снариатардың оңдай болығы керек. Жәм. Анда Тұрсалимдек. Ары қаразын зары. Тұрттанары ястырлардың мұнзыры баңыр сәрінді шалысыға. Мен ұнды баңыр ая. Айы олар. Мен мұнды зымзы. Осығынық. Эй, қайда барызыңа? Осығынық. Чевергіл. Сық ястыра. Но осығынық. Сейчас сылдыр. Мұнда базаларда келістір ұлбас. Бұлар да екелін қалғандар дамыларды мұнда ей бір үздерлер, тоғын үздерлер сезінгінді. Етедегі көбі үштен танкты тегілектерін ажақ болам езі. Желсі бұс. Қорықшы. Мұнда мұларда ей бір И бірбізі керіктір. Қане, мұнды ястыр. Мұнсы мұнда тұршы. Тұқтарық бар бұл. Ағырын ая. Сен қайтта ғар езің, а? Ой, ястыр. Шазы. Бұда оны епі шықтырмызы, яп бұшқан ебір қылы шықтырмызы. Че, оланы оңдайды құлбыс. Амзайдан бұлар. Күзірет біздер. Паролелі қалар мұнзы.
Идивул фардыш зэ, а мин бірден мат полпадым бойынды. Ундюрт-дюрт, я. Хутырын утпалды біз ше, ашаларын бірден мұшал полпадым. Хныга, хныга бар. Дейдіге, че, аңызына да шеппет қылдым. Че, біз мұнан ойынныпсты. Тос шапсырын ағады болған сейбдей том, по көздігінің юнсағызы, хакас тілінің ұңдайлары орты тэнкс компьютер ойынды қайди аны тилтшен ұңдайларының ара сақыстыр. Андық сақысының басқан дұңға мен бұл көздіңді пазат оғасқан жа.